Moi roztomili, posłuchajcie o Nowieckach. Kiedyś się jeszcze, teraz się chodzi na Nowiecki z Nowiecką. Co to wobec je? Kiedyś hańdowni było tak, że baby rodziły dziecka gor po chałupach. A mało kiej ich kdo wiózł do szpitola, gor jak bywały kańsik na dziedzinie daleko od Cieszyna, kańsi w Goralii. Dyski przyszła babicula, a pospołu z inkszymi babami pomagały dziecko urodzić. A chłopi nie śmieli wylazować do izby, co w nich baba rodziła, bo to była tako wiec, co by się na nią nie mieli dziwać. No a jak już dziecię przyszło na świat, jak przeszło porę tydni, to dziepro zaczęli chodzić przociele, a kamraci się na niego dziwać. A prawiło się na to, że się idzie na Nowiecki, albo z Nowiecką. Ale kiejsi 6 tydni baba musiała być duma, a żaden i nie śmiał nawszczywić, bo się prawiło, że w ten czas ona je jedną nogą pod dornikiem. Prawiło się, że je jedną nogą na tym świecie, a jedną nogą na tym świecie drugim. Na Nowiecki się nigdy nie szło z próżnymi rękami. Tuż trzeba było coś ich przynieść dzieciu, a jego matce. Prawiło się na to Nowiecka. Najprzód przyszli ci, co się ich napytało, zapotków, a oni by mieli przynieść najwięcej. Potem dziepro przyszł zbytek familii, stare ciotki, a ojcowie. A jeszcze roztomańci przociele. A nigdy się nie stało długo w izbie nad kolybką, co w niej leżało dziecię, ani się bardzo nie siedziało na stołku, bo ludzie dawali pozór, co by nie przysmyczyć jakiejś inni mocy. Kiedy Gdosik przyszł z Nowiecką, to iny w los do izby podziwał się na maluczki dziecio, a prawił przy kolybce bez uroku. A to bez uroku się prawiło z tego, co by wygnać złe moce, co mogły temu dzieciu zrobić jakąś krzywdę. Wszyscy szpekulowali, na kogo dziecię je podane. Jedni prawili, że to jest cała mama, inni, że to jest cały foter, ale stare ciotki prawiły, że na ozajst się podało na starkę, lebo na starzika. Prawiło się jeszcze bai, że oczym o pomadce, kinolek po fotrowi, a buzinkę isto też po nim. Ale roztomańcie bywało, bo każdy ma insze oczy. Potem dziepro się siadło do kuchynie, lebo do drugiej izby, a gaździno, starka, dała każdemu po kąsku buchty, kawę, lebo tej, a gazda, starzik, polął chłopom po sztampelu gorzołki, co by się dziecię dobrze chowało. No, przeważnie było tak, że najprzód się dziecię okrzciło, a dziepro potem się chodziło z Nowiecką, bo się wierzyło, że dzieciątko niż się okrzci, to je jeszcze pomiędzy jednym a drugim światem. No tak podobnie jak jego matka. Na Nowieckie się nosiło wszystko, co się mogło dzieciu a matce godzić. Plynki, ucieroki, deki, oblyczki, roztomańte grejcary, cumle, a wszystkie wiecy, co by dzieciątko opatrować. Jak jako paniczka szła na Nowieckę do swojej kamratki, to zaś ona szła do niej jak urodziła, a prawiło się, że by się miało Nowiecki wracać, bo inaczej by się mogli jedni na drugich pogniewać. Jak się szło z Nowiecką, to się nie niosło iny wieca, ale aj dobre słowo, a winszowani. A to było podle ludzi najważniejsze. To dobre słowo je o wiele ważniejsze, a o wiele lepsze jako wieca. Bo moja starka prawiła, że plynki, oblyczki się stargają. Ale jak się rzekło, co by dziecię było zdrowe, co by rosło, a było szykowne, a prawiło się to szczerze, od serca, to te słowa miały wielkucną moc. Ale jak z Nowiecką szła jakoś ich baba, co zabieściła tej, co urodziła, że tam już trzeci dziecię, a u nas chłopem jakoś ich nie poradzi, to nie było moc dobre. Bo choć rzekła dobre słowo, to ono nie było szczere. Ale było a i tak, że z Nowiecką chodziły młode baby, co się wydały, a jeszcze nie miały dziecek. Bo się wierzyło, że jak się będą fest dziwać na małe dzieciątko,
to chnet będą chodzić nie same, a do roka będą miały to dzieciątko.